o'r ymdaith ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Ac yn y William Morgan, dyma geiriau. Gan ddileu, ysgrifen law yr ordeniadau, yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yn gwrthwyneb i ni, ac ei cymherodd i oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes, gan ysbeilio y tywysogaethau a'r awdurdodau e fe ei harddangosodd hwy ar gyhoedd gan ymorfoleddu arnynt arni hi. Yn y ddwy adnod hyn, y mae Paul yn defnyddio mwy nag un gair anarferol. Mae yna ddwy air yn yr adnodau hyn, a chi dim ond yn ffeindio nhw yn yr adnodau hyn yn y Testament Newydd. Mae yna 5 gair yn y ddwy adnod, chi dim ond yn ffeindio nhw dwywaith neu 2 yn weddill y Testament Newydd. A mae hyn oherwydd fod Paul yma yn defnyddio darluniau sydd ychydig yn anarferol, neu yn unigryw. Yr hyn sydd ganddo fe yn yr adnodau hyn dan sylw heno yw yr hyn gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist wrth farw ar y groes. Mae'r hyn gyflawnodd yr arglwydd Iesu ar y groes yn fawr. Mae yna ddymderoedd yna. Mae yna ddirgelion i'r hyn ddigwyddodd a'r hyn gyflawnodd ar y groes. Fe byddwn ni byth yn deall yn llawn beth ddigwyddodd ar y groes. Wedi dweud hynny, mae modd deall hanfodion yr hyn ddigwyddodd ar y groes. Ac i ni mynd ymellach, trwy ddweud mae'n rhaid i ni ddeall beth ddigwyddodd ar y groes. Ac yn y Testament Newydd, mae awduron y llyfrau yn egluro i ni. Beth yw ystyr y groes? Yn aml, mwyn gwneud hynny, maen nhw'n defnyddio darluniau neu eglurefau i gyfleu beth gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist. Ac yma mae Paul yn defnyddio 2 neu 2 eglureb i'n helpu'r Colosiaid, helpu ni i ddeall beth gyflawnodd e. Mae'n awyddus i'r Cristnogion hyn yng Nghoolosia i ddeall yn wir beth yw'r Efengyl, i ddeall yn well beth nath Iesu Grist ar y groes, i ddeall yn well beth sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, i ddeall yn wir beth sydd yn wir amdanyn nhw. I ddeall yn well beth yw'r cyfoeth sydd ynddo fe, ac felly beth yw'r cyfoeth sydd ganddyn nhw. Maen nhw nawr, fel o'n i'n dweud wythnos diwetha, yn gyfoethog, oherwydd eu bod nhw wedi uno gyda'r arglwydd Iesu Grist. Nhw wedi priodi, defnyddio eglureb wythnos diwetha, wedi priodi yr arglwydd Iesu Grist, felly maen nhw'n gyfoethog. A mae Paul yn awyddus iddyn nhw ddeall yn well beth yw'r cyfoeth hyn sydd gyda nhw. Roedd rai, fel i ni'n gwybod, wedi dod i mewn i'r eglwys yn Nghoolosia ac yn dysgu pethau rhyfedd. Dysgu pethau cyfeiliornus. Enghraifft bod rhaid i nhw gael ei enwedu. Fel wythnos diwetha.
Ac bydde hyn yn tlodi nhw. Bydde hyn yn eu caethiwon. Does dim angen dim byd newydd arnyn nhw. Be sydd angen arnyn nhw i ddeall yn well? Be sydd yn wir amdanyn nhw? Deall yn well. Beth yw yr efengyl? Yn yr adnodau dan sylw, mae Paul yn sôn am rai o'r pethau sydd yn ei herbyn nhw, yn ein herbyn ni fel Cristnogion. Un o'r geiriau yma sydd yn troi lan yn y Groeg, hupenantios. Dim ond fan hyn mae'n troi lan. Mae'n golygu gwrthwyneb. Gwrthwynebwr, rhywbeth yn eich erbyn chi. Gelyn, adversary yn Saesneg. Wrth i ni fyw ein bywyd, mae yna bethau sydd yn mynd i ddod ar ein traws ni yn ein herbyn ni. Wrth i ni gerdded llwybr bywyd, mae yna rai yn mynd i ddod yn ein herbyn ni, a mae rhaid i ni fod yn farus am ohonyn nhw. Achos os nag i ni'n ofalus, fe fydden nhw'n bwrw ni. Oherwydd maen nhw'n ein herbyn ni. Mae rhaid i ni amddiffyn yn ni. Mae rhaid i ni fod yn barod ar ei cyfer nhw. Beth yw'r pethau hyn sydd yn gwrthwynebu ni? Wel, allwn ni nodi sawl peth yma. 3 pheth yn gloi allwn ni nodi. Pechod, neu'r cofnod o'n pechodau ni. Mae hwnna fel rhyw elyn sydd yn dŵr ar draws ni, yn cydwybod ni, yn atgoffa ni am bethau ni wedi wneud yn y gorffennol. Y gyfraith, cyfraith Duw yn dod yn ein draws ni, yn eto yn cyhyddo ni. Y diafol, mae diafol yn dod yn draws ni, a'r holl bwerau, a'r holl alluoedd sydd gydag e. Ond yn hytrach na edrych ar y 3, ni'n mynd i gyfyngu i 2 hyn o. 2 ben sydd gen i. Y 2 wrthwynebydd hyn sydd gyda ni. Mae un yn adnod 14 ac mae un yn adnod 15. A dyma bydd ein pennau ni. Yr un yn adnod 14, y peth sydd yn herbyn ni yn 14 yw y ddogfen. Y peth sydd yn herbyn ni yn 15, y demoniaid. Felly dyma'n 2 ben ni. Heno, dyma'n thema ni. Heno. Gan wedi dechrau arfer nawr o roi teitlau. Dyma teitlau heddi. Y ddogfen a'r demoniaid. Yn syml, dyma beth mae Paul yn dweud. Roedd y 2 beth yn ein herbyn ni. Byddwn nhw atyn nhw'n munud. Y ddogfen a'r demoniaid. Ac fe fydden nhw yn codi yn ein herbyn ni. Ond ar y groes, y ddeliodd Iesu Grist a'r 2 wrth wynebydd hyn. Y cyntaf felly, y ddogfen. Beth yn y byd yw hyn, i chi dweud? Mae gael allan y testyn eto, i chi weld y gair, yn troi i fyny. Cyfieithiad newydd, ac wedi diddymu'r ddogfen oedd yn ein rwymo i'r gofynion a'n gwnaen ni yn ddeledwyr. Yn yr hen fersiwn, mae'n dweud fel hyn, gan ddileu ysgrifen law o'r deiniadau yr hon oedd un herbyn ni, ac ei cymherodd oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Cairograffon, dyna'r gair yn y Groeg. Cairograffon. Mae dim ond yn troi lan fan hyn, yn y Beibl i gyd. Cairograffon. Nawr mae'r gair yn y Groeg mae'n debyg, chi'n gwybod beth ddim yn arbenigwr, i jyst wedi darllen am hyn. Mae'r gair yn syml meddwl ysgrifen. Graffon, ni'n gweld y fan hyn, mae'n pethau geiriau yn dod i Saesneg fel calligraphy, gyda graff yn ysgrifennu yw hynny. Ond yn fwy na hynny, fan hyn, mae'n golygu ysgrifen ffurfiol neu swyddogol a phwys awdurdod iddo fe. Fel rhyw ddogfen. Yn fwy na hynny, mae'r ddogfen yma yn ffurfiol ac yn swyddogol a mae'n condemnio ni. Efallai y syniad oedd gan Paul oedd rhyw ddogfen oedd yn cyfateb yn ein amser ni i fil.
bil sydd yn dweud faint o ddyled sydd arnoch chi i rhywbeth neu rhywun. Efallai mae rhyw ddogfen cyfreithiol oedd yn meddwl Paul. Rhyw ddogfen sydd yn dwyn cyheddiad yn eich erbyn chi. Neu ddogfen sydd, rai yn awgrymu, sydd yn gofnod o gyffestion o ddrwg gan rhyw garcharor. I ni gyd yn gwybod am dderbyn rhywbeth ysgrifenedig sydd yn ein condemnio ni. Rhywbeth sydd yn ein cyrraedd ni mewn amlen efallai. Canlyniadau er enghraifft i rai ifanc, canlyniadau ac yn un ofni agor yr amlen, neu adroddiad ac yn un gynden i agor yr adroddiad achos yn un poeni mewn mynd i ddweud beth y gas amdano ni. Neu falle dirwydd yn cwympo ar stepyn drws ac i chi'n agor eto, wedi cael y nal yn gyrru a mae yna ddirwy yna. Llethu'r cas yn dod oddi wrth y banc yn dweud bod chi yn y coch. Yr hyn sydd yn dod i fi os allai rhoi rhyw brofiad personol fan hyn. Yw sawl blwyddyn nôl, gysyn ni adroddiad fel adran yn yr ysgol. Ac mynd trwy'r broses a wedyn aros am yr adroddiad. A o'n i'n hanner disgwyl bydde fe'n ddim yn darllen pleserus iawn. A dyna fel oedd e. O'n i'n darllen yr adroddiad ac roedd e'n condemnio yr adran. Wrth gwrs, wedi cael y wrong, ond dyna ni, roedd e'n condemnio yr adran. A chi bod beth, oedd hwnna gen i mewn amlen, ac am flynyddoedd oedd ni ddim ond edrych arno fe. Oedd ni'n cael trafferth i ddarllen e, achos bod e'n upsetio cymaint dogfen sydd yn ein herbyn yn ein condemnio ni. A beth yw'r ddogfen mae Paul yn siarad amdani fan hyn? Y ddogfen oedd yn ein rwymo, medde, i'r gofynion am gnau ni yn ddyledwyr. O beth mae'n siarad? Wel, mae'n siarad yn syml am adroddiad ar ein bywydau ni. Dogfen sydd yn crynhoi ein bywyd ni, yn tafoli, yn cloriannu ein bywyd ni. Mae'n tolen o'n bywyd ni. Beth yw'r mesur? Beth yw'r safon? Wel, dim ond un safon sydd, sef cyfraith Duw. Dyfe? Mae Duw wedi rhoi y safon i ni yn iair deg o'r chymyn. Ni'n gwybod nhw? Siwr dyn ni'n yma? Siwr dyn ni'n mesur yn erbyn safon Duw? Na fydde di ti ddiwiau eraill ger fy mroni. Na wna i ti ddiw cerfiedig, sut ni'n addoli Duw. A chymer enw'r arglwydd dy ddiw yn ofer. Sut ni'n delio a phethau Duw? Sut ni wedi? Sut ni wedi delio gyda'i ddiddau? Ydyn ni wedi sancteiddio i ddiddau? Mae Duw yn ysgrifennu adroddiad ar sut ni wedi wneud. Anrydeddau dy dad a pham. Byddwch yn ifedd i'ch rhieni. Sut ni wedi wneud? Na ladd. Ac ni'n cofio beth mae Iesu Grist yn dweud. Mae hynny'n golygu, ddim jyst bod chi wedi llofruddio rhywun. Sut chi wedi delio â chymeriad person? Sut chi wedi delio â nhw tu ôl i cefn nhw? Sut chi wedi siarad amdanyn nhw tu ôl i cefn nhw? Petai chi wedi cael cyfle, byddwch chi wedi lladd nhw. Naw dyneb. Sut ni wedi edrych ar fenywod eraill? Ydyn ni wedi ail edrych ar fenywod pam dylen ni ddim wedi? Neu ar ddynion pam dylen ni ddim? Beth am ein dychmygion ni? Ar adrada, eiddo pobl. Sut ni wedi delio gyda'r eiddo pobl? Na ddwgan dystiolaeth. Ydy'n geiriau ni wastad yn wir?
Ydy popeth sydd wedi dod mas o'n gena i ni, dim ond y gwir, pob amser. Nath rachwanta. Ni wedi meddwl am bethau yn fwy na phobl. Ydyn ni wedi meddwl am ein car ni yn fwy na dylsyn ni feddwl am bobl. Ydyn ni wedi meddwl am ein tai ni yn fwy na dylen ni meddwl am bobl. Dychmygwch ffrindiau, tair adroddiad na'n dod yn cwmpo ar stepyn eich drws, neu o tu fewn i'r drws o'r efori, mae mewn amlen frown. Yr adroddiad mae Duw yn rhoi ar eich bywyd chi. Byddwch chi yn rithro i agor? Dwi'n meddwl byddwn ni moyn rithro i agor y ddogfen yma. Dyma Duw mynd i ysgrifennu amdano i. Faint o ddyled i newid yr eglura. Faint o ddyled sydd arna i mewn gwirionedd. A mae Duw yn meddwl am y pechodau wi wedi wneud. Faint yn y coch, wy'n gwybod fi yn y coch. Faint yn y coch ydw i. Fydd yn meddwl bod ni'n hanner ystyried. Faint yw ein pechodau ni mewn gwirionedd. Mae'n un peth sydd i ddweud. Dyma tlawd a llesgar i od. Fethodd ddilyn ond y drod. Llwybrau pyr yw'r eiddo ti, oll yn sanctau, oll yn gi. Nawr te ffrindiau, diolch am Iesu Grist. Pam? Exaleifo. Dyna'r gair nesaf. Exaleifo. Fyna yn adnod 14. Beth mae wedi gwneud, medd Paul? Mae wedi dileu. Exaleifo. Mae wedi diddymu. Dyma beth mae'n dweud yn y Saesneg. Cancel, besmear, wipe off, obliterate, erase, blot out. Beth mae Iesu Grist wedi gwneud ar y groes? Mae wedi cymryd y ddogfen oedd yn ein herbyn ni. Yr adroddiad yma sydd yn ein herbyn ni, yn ein condemnio ni. Ac mae wedi dileu yr ysgrifau. Mae wedi golchi i ffwrdd. Beth bynnag i ni wedi gwneud, mae wedi canu e. Ni'n defnyddio'r gair yna, dyn ni'n canu. Yn dod o gair can, blawd. Mae'n wyn, mae wedi'n canu. Wedi canu y ddogfen. Erase popeth. Falle, ffrindiau, gwrandewch arna i. Falle bod yna rhyw baragraff yn arbennig yn yr adroddiad yna. A ydych chi'n arbennig o gywilyddus am hynny. A chi ddim moyn i neb byth i weld y baragraff yna. Ond os ydyn ni'n edifarhau ac yn credu, bydd dim rhaid i ni byth weld y baragraff yna. Achos mae Iesu Grist wedi dileu am byth ar y groes. Hwn yw'r oen. Ni ddim yn canu'r emyn yma. Mae ni'n canu'r emyn, ond ni ddim yn canu'r pennill yma. Mae e'n cyneuon ffydd, ond ni ddim yn y llyfr yma am ryw reswm. Hwn yw'r oen, fi ar Galfaria. So mae'n dyled a dalodd ac fe gliriodd filiau'r nef. Hwn yw'r oen fi ar Galfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dyled a dalodd ac fe gliriodd filiau'r nef. Mae fwy yma hefyd, meddai Paul yn adnod 14, nid yn unig mae wedi dileu, ond mae wedi hoelio. Dyma'r unig lle yn y Testament Newydd mae'r gair enw mewn. Hoelio hi wrth y groes. Y ddogfen yma, y llawysgrifen yma, oedd yn ein herbyn ni. Yr adroddiad yma, oedd yn ein condemnio ni. Mae e wedi ei hoelio. Mae Duw wedi hoelio'r ddogfen wrth y groes. Nawr, beth sy'n gyda fan hyn? Paul, mae rai yn dweud, efallai mae dyma'r syniad oedd gan Paul. Chi'n gwybod, roedden nhw yn hoelio uwchben y troseddwr cyhyddiad. Y gas Iesu yn fe. Y Pilate wedi rhoi e fyna. Hwn yw brenin ar ei ddewon. Dyna cyhyddiad. Dyna pam mae'n hongian fyna ar y groes. I bawb wybod. Beth mae'r dyn yma wedi gwneud? A dda ar y ben. A mae rai yn dweud, mae dyma'r syniad sydd gan Paul fan hyn. Bod Duw
Oedd Pilate wedi hoelio hyn, ond roedd Duw wedi hoelio uwch ben yr holl gyheddiadau yma, yr holl adroddiadau yma arno ni. Na pam oedd yna. Yn ein lle ni. Ond chi'n gwybod, dwi ddim meddwl mai dyna darlun sydd gyda Paul. Yn ddigon gwir, derbyn hynny. Ond wy'n meddwl mai dyma sydd gan Paul bod y dogfennau yma wedi ei hoelio ynddo fe yn Iesu Grist. Hynny yw, tra roedd yr Rhufeinwyr yna yn hoelio Iesu Grist wrth y groes. Ynddo fe roedd yr holl ddogfennau hyn, yr holl lawysgrifen yma. Fe ddodwyd nhw i gyd yn Iesu Grist. A fe gymerodd yr holl filiau, yr holl ddogfennau, yr holl adroddiadau diflas yn ei gnawd ei hun. Ac felly, maen nhw wedi mynd oherwydd bydd Iesu Grist farw. Ac maen nhw wedi marw gydag e. Maen nhw wedi dileu. Nid yn unig mae wedi talu'n dylai ni, ond mae wedi cymryd y peth i ffwrdd. Mae'r adroddiad wedi difa. Nid yn unig mae wedi dileu beth oedd ar yr adroddiad, mae'r adroddiad wedi mynd. Does neb yn gallu ffindo fe mwyach. Mae wedi mynd ar y groes. Mae wedi hoelio wrth y groes. Ac felly wedi mynd am byth. Ac felly ni'n gallu dweud, nid oes yn awr gan hynny, ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yn Grist Iesu. Ni'n gallu dweud felly, os daw cydwybod llawn o dan. A beth awe? Ond os daw ar gyfraith glân i'n gofyn mwy. Fater llawn yw'r iawn a dalwyd unwaith. Mae wedi talu, mae wedi mynd, beth bynnag yw mae wedi mynd. Mae sin not in part, but the whole is nailed to the cross. And I bear it no more. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. It is well. It is well with my soul. Y dogfen, yr ail wrthwynebydd yma, yr ail ben, y demoniaid. Adnod 15. Gan ysbeilio y tywysogaethau a'r awdurdodau, fe ei harddan gosodd hwy ar gychoedd gan ymorfoleddu arnynt arni hyd. Y demoniaid, tywysogaethau a'r awdurdodau. Pwy yw rei? Mae Paul yn siarad amdanyn. Wel, Satan, ond mwy na Satan, achos mae gan Satan lu. Mae ganddo fe awdurdodau a phwerau a tywysogaethau gydag e. Pwerau dieflig i gyd. A maen nhw'n gwrthwynebu ni. Yndyn nhw. A wedyn gwrs dyma gair, ond ni'n parchu nhw. Nid yna'r gair, ond chi'n gwybod beth sydd â fi. Hynny yw, ni ddim yn cymryd rhain o ddifri. Ni'n rhoi ystyriaeth i'r pwerau hyn i gyd. Ond dim rhaid ni ofni. Oherwydd i nifer maith nhw. I nerth a'i dylanwad nhw. Dim rhaid i ni ofni. Pam? Oherwydd mae yn Iesu ni wedi diarfogi mae'r groes. Wedi ei ysbeilio. A dyma un o'r gair eto. Chi'n gweld? Un o'r geiriau anarferol mae Paul yn dod lan gyda fan hyn. Yn Saesneg, to strip off, despoil, disarm. Ac felly yn Gymraeg i ni cael diarfogi. Mae'n arfogaid yn nhw. Mae'n arfaid yn nhw. Ar y groes, mae wedi diarfogi. Mae wedi stripio nhw o'i arfaid nhw. Mae wedi ysbeilio nhw. Eto, mae'r darlun yn graffig iawn yn dydy. Y darlun sydd yma o Iesu Grist yn mynd i'r frwydr. Ar y groes. Dyna lle roedd y frwydr.
ar y groes, ar Galfariad. Dyna lle roedd maes y gad. Ac yno yn hongiad ar y groes, yn iddio ddefaint, fe ddaeth yr holl demoniaid yma, yr holl gythreiliad, yr holl ellillon dieflig chi'n gallu meddwl amdanyn nhw. Miloedd ar filoedd, o'n i siarad am Lord of the Rings y bore yma gyda'r bechgyn. Meddyliwch chi am chi'n bod yr golygfeydd yna pan chi'n gweld yr holl elynion, yr orcs ac yn y blaen yn dod. Miloedd ar filoedd ohonyn nhw yn dod. Wel, dyma nhw'n dod at Iesu Grist ar y groes. Ton ar ôl ton ohonyn nhw. A Iesu ar ben ei hun ar y groes. Dyma'r y feddod. Yno ar ben ei hun yn ei chwys a'i wad e, yn ei wendid. Fe nath e diarfogi nhw i gyd, i ysbeilio nhw i gyd, i concro nhw i gyd yn yr oriau yna. Yn hanes yn llyfr y Barnwyr, a lle chi'n cofio yr hanesyn yma, Samson. A chi'n cofio ei frwdyr yn yw yr Israeliaid yn cael digon o'n fe. Achos beth oedd e'n gwneud? Oedd e dim ond yn helpu a mynd i distriwio y Philistiaid. A mae'n rhaid fe, rhaid i stopio. Nag i ti'n gwybod bod rhain yn llywodraethu arna ni. A maen nhw'n dal Samson yn ei rwymo fe. Ac yn mynd â Samson at y Philistiaid. Ond chi'n gofio, fyna wrth le fe ddath y Philistiaid, 1000 ohonyn nhw. Cofio meddwl fel plentyn, 1000 o ddynion, yn dychmygu 1000 o ddynion yn dod at un, ond na beth ddigwyddodd, 1000 o Philistiaid yn dod. A gyda gen arsyn, mae Samson yn trechu nhw i gyd. I gyd. 1000 o ddynion. Sut all un dyn? Wel, ni'n gwybod beth ath yr ysbryd arno fe mewn gael byw. A gyda'r gen asyn, mae'n lladd nhw gyd. Nes bod yna bentwr ar ôl o gyrff y Philistiaid hyn. A Samson yn dweud yn sychedig. A mae hynny'n mynd yn ei mwy groes. Oherwydd fe wedodd rhywun arall yn sychedig. Ac roedd e'n sychedig ar ôl concro. Diarfogi mwy na 1000 o Philistiaid ar y groes. Ac ar ôl dweud y mae syched arno, fe wedodd e, gorffennwyd. Fe wedi concro. Ac wedi diddymu'r ddogfen oedd yn ein rhwymo i'r gofynion yn gnaen i'n ddyledwyr, mae wedi ei bwrw hi o'r neilltu, fe hoeliodd ar y groes, diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau, a'i gwneud yn sioe ger bron y byd. Dyma un o'r geiriau eto sydd yn anarferol, to expose, to disgrace. Mae wedi cywiryddio nhw, y diafol a'i holl lioedd. Mae wedi cywiryddio nhw i gyd. A gair olaf, a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth a'i fuddugoliaeth, gan y morfoleddu. Mae'n dwywaith yn y Testament Newydd mae'r gair hyn yn troi lan. To triumph, to celebrate a triumph, neu to make an acclamatory procession. Ac felly yn Gymraeg, yng ngorymdaeth a'i fuddugoliaeth. Eto, darlun sydd yma gyda Paul, byddai'n gyfarwydd i'r bobl hyn. Ymerodraeth Rufain. Bydde rhyw gagfridog yn mynd mas oherwydd bod yna rhyw wlad neu rhyw dalaeth wedi dechrau gwrthryfela yn erbyn yr ymerodraeth. Ac felly bysa'r ymerawdwr
yn danfon I Gadfridog, bydd y Cadfridog yn mynd mas gyda'i fyddin, meddylwch chi am ddechrau y ffilm Gladiator. A bydde'r Cadfridog yn cael y fuddugoliaeth ar y wlad yma oedd wedi beiddio codi yn erbyn Rhufain. Ac wedi'r fuddugoliaeth, bydde'r Cadfridog a'i filwyr yn cerdded yn fuddugoliaethus trwy strydoedd Rhufain, yn derbyn cymeradwyaeth y bobl a thu ôl iddyn nhw wedi ei rwymo, wedi ei cadwyno. Bydde'r fyddin oedd wedi cael ei drechu. A dyna'r darlun sydd, mae'n debyg, gyda Paul fan hyn. Dyma beth nath Iesu Grist ar y groes. Ar y groes, nawr ffrindiau, nid yr atgyfodiad, ond ar y groes roedd e'n fuddugol. Roedd e'n gor yn deithio gyda'r holl elynion yma mewn cadwy tu ôl iddo fe. Mae wedi trechu ein gelynion I gyd. A'r angau ac Uffern cael lawn fuddugoliaeth, ysbeiliodd holl allu'r tywyllwch ar unwaith, gan syni ar y dechrau. Mae demoniaid wedi curo, wedi concro, I brynawn, trwy ein arglwydd Iesu Grist. Maen nhw dal ar waith, maen nhw dal yn ein blino ni. Fe dal rhaid I ni wynebu, ond maen nhw wedi concro. Fydden nhw ddim yn concro ni. Allen nhw'n crwyfo ni, ond allen nhw beth yn lladd ni. Oherwydd mae Iesu Grist wedi ennill ar y groes. Rhaid I ni ddysgu, ddweud wrth y diafol, ail I oedd e. Ti'n iawn yn fatgoffa fi o siwr un a dwy a beth wedi wneud. Ond mae Iesu Grist wedi ennill. Mae e wedi concro. Mae e wedi gorchfygu. Ni'n gallu dweud o angau, a le mae'n y golen, o Uffern, ti gollais dy dydd. Ni'n gallu dweud o Satan, ti gollais dy dydd hefyd. Y baba yna anwyd y method, ond chwygodd pob rwystyr y sydd, pob gilyn y sydd. Diolch am y baba yma. Diolch am y brenin yma, a safodd ei hun. Diolch am capten mawr ein iachawrwydd ni hyn. Ydy e'n capten i ni gyd, a'i fe yw ein cadfridog ni hyn. Os na, fel gwestiwn yw dderbyn yn capten ein iachawrwydd ni hyn. Amen. 700 yw'r emyn ola. Emyn 700.